Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Komisi 4 DPRD Banjarmasin menggelar rapat kerja bersama Dinas Kesehatan Banjarmasin terkait dengan masih balum tuntungnya pembangunan Puskesmas Mantuil di Banjarmasin Selatan hingga awal Januari 2023, sehingga meminta Dinas Kesehatan Banjarmasin memberikan sanksi pada kontraktor atau denda lantaran penyelesaian pembangunan Puskesmas Mantuil kada sesuai dalam kontrak. Komisi 4 DPRD Banjarmasin menggelar rapat kerja bersama Dinas Kesehatan Banjarmasin terkait dengan masih balum tuntungnya pembangunan Puskesmas Mantuil di Banjarmasin Selatan hingga awal Januari 2023. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir wayah ditakuni Prima TV usai rapat jelang tengah hari Rabu 4 Januari 2023 memadahkan, Puskesmas Mantuil seharusnya sudah rampung dibangun hingga Desember 2022, namun memasuki awal tahun 2023 ternyata masih dikerjakan. Politisi PDI Perjuangan ini pun meminta Dinas Kesehatan Banjarmasin untuk memberikan sanksi pada kontraktor atau denda lantaran penyelesaian pembangunan Puskesmas Mantuil kada sesuai dalam kontrak. Karena beliau sudah mengaku seperti itu kan, ya kita hanya, apa namanya, mengarahkan, memberikan masukan supaya 2023 tidak terulang lagi. Makanya kita buat progres yang baru ini, jangan lagi mengambil lelang ke akhir-akhir tahun supaya tidak terjadi hal yang seperti ini. Gitu. Pelaksanaannya, Pak, anu, kontraktornya? Masalah kontraktor juga tadi dari kawan-kawan memberikan masukan, pilihlah kontraktor yang punya qualified. Jangan karena saya suka, saya pilih. Tapi sesuaikanlah dengan track record daripada kontraktor sendiri, apalagi ini kan untuk pelayanan masyarakat. Jangan tertunda-tunda seperti itu. Itu tadi salah satu poin. Sementara itu, Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Dr. Muhammad Ramadan menyatakan, sesuai dengan Permendagri tahun 1990, fungsinya kembali ke masing-masing SKPD sehingga pembangunannya harus standar dengan puskesmas. Terkait dengan pembangunan Puskesmas Mantuil hingga 20 Desember 2022 lalu sudah mencapai 75%, kemudian diperpanjang atau diadendum maksimal 50%. Sedangkan pembayarannya akan dicairkan pada APBD perubahan tahun 2023 mendatang. Terkait dengan bahan baku dan teknis internal di pembangunan. Nah, oleh sebab itu kita kejar terus mulai tanggal 20 kemarin, tanggal 31 kemarin sudah 83%, dan pagi tadi saya datang ke lokasi 90%. Dan insya Allah 10 hari lagi kontraktornya berjanji akan menyelesaikan hingga 100%. Muhammad Ramadan menambahkan, pemenang proyek atau kontraktor nang telah memenangkan lelang dari pengadaan barang wan jasa harus bertanggung jawab menyelesaikan pembangunan Puskesmas Mantuil di Banjarmasin Selatan.